dididik oleh Nabi SAW untuk merasa izzah dengan agama yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada didikan ini nampak kesannya kepada mereka para sahabat dalam muamalahnya satu dengan yang lainnya sehingga adanya ithar, mendahulukan satu dengan yang lain walaupun dirinya lebih memerlukan. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan seorang sahabat Nabi SAW didatangi tetamu di rumahnya, tidak ada makanan yang akan dihidangkan kecuali ada makanan yang cukup untuk anak-anaknya. Maka si lelaki tadi mengatakan kepada istrinya, biarkan anak-anak kita tidur dulu dan jangan dihidangkan makanan itu kepada mereka karena adanya tamu yang lebih memerlukan. Mereka memerlukan kepada makanan itu, namun saudaranya Muslim yang datang daripada jauh, yang memerlukan kepada makanan, adanya akhlakul ithar kepada orang lain sehingga ahli keluarganya ditidurkan terlebih dahulu dan nasi atau makanan itu dimasak lalu dihidangkan. Dilihat makanan itu terlalu sedikit untuk dihidangkan kepada tetamu, si lelaki mengatakan kepada istrinya, nanti kalau kamu hidangkan makanan ini berpura-puralah tangan kamu mengenai kepada lampu yang menyala atau api yang sedang menyala supaya padam, supaya tetamu tak nampak kalau makanan sedikit. Nanti kita kalau makan bersama berpura-puralah kamu mengunyah makanan walaupun kita tak perlu makan. Kalau kita makan sekali maka tamu akan makan sedikit sahaja karena makanan hanya sedikit. Demikian mereka mendahulukan orang lain, seorang muslim yang lain yang memerlukan dihidangkan makanan sehingga keperluan mereka tidak mendahulukan orang lain berbandingkan kepada diri mereka sendiri, sehingga ketika paslah malam itu tetamu yang datang sudah makan dengan kenyang sementara satu keluarga mereka tidak makan pada malam tersebut. Keesokan harinya jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah mengatakan, laqad a'jaballahu min sani'ikuma. Allah merasa takjub dengan perbuatan kamu berdua semalam. Kamu berdua maksudnya suami dan istrinya. Ya salam, tak ada orang tahu pun, tak bercerita pun kepada baginda Rasulullah. Namun perbuatannya melayan kepada saudaranya yang muslim, tetamu yang muslim dalam melihat kepada mereka ada hakul ukhuwah, hak persaudaraan. Perbuatan mereka diketahui oleh Allah, diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah, diturunkan ayat di dalam Al-Qur'an, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka, yakni orang-orang beriman, seorang muslim yang identitinya itu mengenali Islam dan praktis kepada Islam itu sendiri, sifatnya adalah mendahulukan orang lain berbandingkan kepada dirinya sendiri dalam hal keduniaan. Hal ini adalah tarbiyah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyebutkan, untuk menceritakan perhubungan yang terjalin antara orang Islam dengan orang Islam. Katanya al-muslim akhul muslim la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu. Orang Islam dengan orang Islam bersaudara, tak boleh berbuat zalim, tak boleh menghina kepada orang Islam. At-taqwa hahuna. Sambil menunjuk kepada dadanya, takwa itu di dalam dada, takwa di dalam dada, takwa di dalam dada. Kata Nabi SAW, bihasbi imri'in minasyarri ayyahgira akhahul muslim. Cukup seorang itu melakukan kejahatan bila menghina orang Islam yang lain, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga izzah kemuliaan dengan agama ini ditunjukkan oleh mereka kaum muslimin dalam muamalah mereka sesama mereka, hatta muamalah mereka dengan orang bukan Islam. Rabi' ibn Amir yang diutus dalam peperangan Al-Qadisiyah berjumpa dengan raja Parsi yang bernama Rustum dengan menaiki kudanya karena waktu itu diminta oleh raja Parsi waktu itu untuk adanya perundingan. Sebelum berlaku peperangan, sementara kaum muslimin sudah bersiap sedia untuk berhadapan dengan orang-orang Parsi pada ketika itu. Raja Parsi menuntut kepada kaum muslimin adanya seorang utusan untuk berunding. Maka dihantarlah seorang bernama Rabi' ibn Amir. Dengan menaiki kudanya, masuk ke dalam istana. Dan ketika turun daripada kudanya, istana yang dihiasi dengan permadani yang cantik, karpet yang cantik, hiasan-hiasan yang terbuat daripada benang emas,
dia pun tak menoleh ke kanan ataupun ke kiri, ataupun indahnya istana ataupun perhiasan. Turun daripada kudanya, dipotong itu benang yang mengikat pintu masuk istana yang terbuat daripada emas, dipotong itu talinya, diikatkan dengan kudanya. Tak pandang pun itu semua. Tidak terpukau matanya dengan keindahan keduniaan. Yang ianya adalah merupakan tarikan yang boleh melupakan dan mengalpakan seseorang bila melihat kepada keduniaan. Yang banyak di zaman kita sekarang ini, orang lebih terpukau dengan keindahan keduniaan yang dimiliki oleh orang lain, sehingga sebahagian merasa bangga dengan dunianya. Bahkan yang menghairankan orang bila melihat kepada orang yang tidak ada nilainya di sisi Allah, yang tidak beriman kepada Allah, menjadi kebanggaan kepada orang Muslim disebabkan oleh kerana keduniaannya atau kedudukannya ataupun kepandaiannya. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Jangan sampai kamu wahai orang Islam tertipu dengan kemegahan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Apapun kejayaan yang mereka capai, apapun kepandaian yang mereka capai, apa yang mereka capai daripada kepandaiannya Allah yang bagi juga kepada mereka. Bagaimana lupa kepada Allah yang memberi kepandaian? Apa nilai harga diri seseorang yang memiliki kepandaian, yang tidak bersyukur dengan yang memberi kepadanya kepandaian? Yang menemukan satu keajaiban tapi tak bersyukur, tidak beriman kepada yang menciptakan keajaiban itu, apa nilai lagi kepada seseorang seperti itu? Dan bagaimana pula kita nak bangga dengan orang yang tak ada nilainya di mata Allah Subhanahu wa taala? La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Jangan sampai kamu terpedaya, tertipu dengan orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun pencapaian yang mereka ada, mata'un qalil. Apa yang mereka ada itu adalah kenikmatan yang sesaat sahaja. Lepas ini pun semua kembali kepada Allah, akan dipertanggungjawabkan juga. Wa ma'wahum jahannam. Tempat mereka kalau tidak beriman kepada Allah, jahannam. Apapun pujian orang kepada dia, apapun sanjungan orang kepada dia, apapun Nobel yang didapat olehnya, kalau tidak beriman kepada Allah, ma'wahum jahannam. Tempat mereka jahannam. Mana ada marwah kepada, mana ada nilai kepada seseorang kalau tempatnya neraka jahannam. Wal'iyadzubillah. Semoga Allah lindungi kita daripada neraka jahannam. Mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Seburuk-buruk tempat ada neraka jahannam, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Di saat golongan orang-orang yang melihat bahwasanya kejayaan ada kepada harta, ada kepada jawatan. Dalam surat Al-Munafiqun, Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang kerenah dan perangai orang-orang munafikin yang ingin menghalang orang Islam, yang ingin menghalang tersebarnya agama ini. Mereka mengatakan la tunfiqu ala man inda Rasulillahi hatta yanfaddu. Jangan bagi duit kepada Muhammad dan juga kepada pengikut-pengikutnya. Jangan tolong, jangan beri, jangan menyumbang hatta yanfaddu. Sehingga pengikut Muhammad itu tinggalkan Muhammad. Imannya ada pada duitnya. Imannya hanya melihat kekuatan ada kepada kekayaannya. La tunfiqu ala man inda Rasulillah. Jangan bagi kepada mereka yang beriman kepada Rasulullah. Jangan bagi. Untuk apa? Hatta infaddu. Sehingga mereka meninggalkan Muhammad. Allah jawab, walillahi khazainus samawati wal ardh. Miliknya Allah kekayaan yang di langit dan juga di bumi. Kekayaan yang kamu ada apa? Berapa banyak kekayaan yang dimiliki oleh mereka sehingga menghalang untuk memberikan kepada umat baginda Rasulullah, kepada sahabat Rasulullah SAW yang ramai daripada mereka golongan fakir dan juga miskin. Berapa kekayaan yang mereka sementara dibandingkan dengan kekayaan Allah Subhanahu wa taala? Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fas'ala kullu wahidin minhum mas'alatah fa'ataitu ma naqasa dhalika mimma indi syai'an. Kalau semua makhluk yang terdahulu yang akan datang, jin dan manusia berkumpul di satu padang, semua minta kepada aku permintaan, kata Allah. Aku bagi masing-masing tak kurang daripada kekayaannya aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Demikian berfirman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab.
Diperhiaskan kepada manusia itu kecintaan syahwat, kepada perempuan, kepada anak, kepada harta benda, kepada kuda, kepada tanaman. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, "Dzalika mata'ul hayatid dunya." Semua itu mata, kenikmatan di dunia. Wallahu indahu husnul ma'ab. Tapi yang ada pada Allah lagi lebih indah. Wahai orang yang mencari kenikmatan di dunia, Allah ada yang lebih indah daripada apa yang kamu cari. Kalau kita didedahkan satu barang, satu baik, satu lebih baik. Yang kita cari yang baik atau yang lebih baik? Nak dibandingkan kenikmatan dunia, sampai di mana akhiran kenikmatan dunia? Orang yang syahwatnya, dengan nikmat syahwatnya berakhir kalau dah tua tak seperti sedia kala. Orang yang mendapatkan kenikmatan kemewahan pun juga sampai dah usia tua pun juga tak dapat menikmati kenikmatan yang dia ada. Walaupun memiliki apapun yang dimiliki. Tak kekal kenikmatan yang ada di dunia ini. Oleh sebab itu Allah berfirman, Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah punya yang lebih baik. Allah punya yang lebih indah. Allah punya yang lebih hebat daripada kenikmatan. Bukan hanya di akhirat. Dunia pun juga akan diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Qul a'unabbiukum bi khair min dzalik. Maukah aku beritahukan yang lebih nikmat daripada itu? Dengan beriman kepada Allah, dengan mentaati kepada perintah Allah subhanahu wa ta'ala, disitulah hakikat kenikmatan bagi orang-orang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bagi mereka golongan orang-orang munafikin yang mengukur imannya hanya kepada apa yang mereka miliki daripada harta, la tunfiqu ala min inda Rasulillah. Jangan bagi kepada mereka yang beriman kepada Rasulullah. Sehingga mereka tinggalkan Rasulullah. Mereka pun yaquluna la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minhal adall. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kata Allah subhanahu wa ta'ala, mereka kaum munafikin mengatakan satu dengan yang lainnya. Apa katanya? Kita nanti kalau balik pergi ke Madinah, kita akan tunjuk siapa yang mulia dan siapa yang hina. Mereka mendakwa mereka mulia. Mereka mendakwa Nabi Muhammad adalah yang hina. Kita akan halau orang yang hina. Kita yang mulia. Tagribul haqiqah. Mengubah hakikat yang sepatutnya kemuliaan ada kepada orang beriman, dilabelkan kemuliaan kepada mereka yang tidak beriman. Kepada mereka yang hipokrit, yang tunjuk beriman menyimpan kekufuran di dalam, mempunyai dua wajah, mereka melabelkan dirinya sebagai seorang yang mulia. Berapa ramai daripada zaman kita sekarang yang mendakwa kemuliaan dengan kekufurannya, dengan penemuannya, dengan kejayaannya dalam sains contohnya. Mereka mengatakan kita orang yang mulia, kita orang yang hebat. Sama dulu, sejarah yang terulang saja. Mereka pun dulu mengatakan demikian golongan kaum munafikin. La yukhrijannal a'azzu minhal adall. Yang mulia akan halau yang hina. Yang mulia maksudnya golongan munafikin. Siapa yang bagi mereka gelaran kepada mereka mulia? Neraca apa yang mereka jadikan untuk memberikan identiti kepada mereka seorang yang mulia? Ukuran apa yang mereka gunakan untuk mengatakan Nabi Muhammad dan juga kaum muslimin beriman kepada baginda Rasulullah adalah orang-orang yang hina? Mana neracanya? Hawa. Hanya merujuk kepada keinginan hawa nafsu sendiri dan labelkan kepada diri sendiri kita yang mulia. Macam zaman kita sekarang juga. Kita. Peliknya adalah bila orang Islam ikut juga. Oh betul. Fa'annal izzata lillahi jami'ah. Yang punya izzah adalah Allah. Yang punya kemuliaan adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu qawmun a'azzanallahu bil Islam. Famahma ibtaghaina al-izzata bighairihi adhallana Allah. Kata Sayyidina Umar bin Khattab. Ia mengatakan ketika memakai baju untuk membuka Baitul Maqdis. Kata penasihatnya mengatakan, ya Amirul Mukminin, tukar bajunya, pakai baju yang hebat. Ini hari besar, nak terima kunci Baitul Maqdis, hari kejayaan, hari kemenangan. Biarlah nampak kita smart. Dipakai. Istangkartu nafsi. Aku tak selesa pakai macam tak kena pada diri aku ni. Kata Sayyidina Umar, bagi pakaian aku yang lama, ditukar bajunya. Pakai pakaian yang lama. Yang pakaian yang lama itu pakaian yang dipakai oleh orang-orang biasa. Katanya, nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam. Kita ini satu bangsa yang dimuliakan dengan Islam. Dan inilah yang menjadi identiti kepada kita sepanjang zaman sebagai seorang Muslim. Izzah kita
Identiti kita, kemuliaan kita ada kepada agama yang kita anuti. Ada kepada agama yang kita yakini. Segala apa yang kita anggap itu marwah bagi kita dikorbankan untuk marwah terbesar, yaitu Islam. Harta kita, kalau orang merasa bangga dengan hartanya, gunakan untuk memperjuangkan marwah yang lebih besar, yaitu Islam. Orang yang ada jawatannya, merasa izzah dengan jawatannya, gunakan jawatannya untuk izzah yang lebih berharga lagi, yaitu Islam. Gunakan apa saja yang kita rasa itu kita bangga untuk Islam, maka kita betul-betul seorang yang bangga dengan Islam. Nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam. Kita bangsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Islam. Kalau kita cari kemuliaan pada selainnya, selain Islam, Allah akan hinakan kita.